Хъомылдзинады тыххӕй дзурӕм хъомылад сиууыл нӕмӕ ай иу жуаппӕй, йӕн жуапп раттын нӕй гӕнӕн. Тынг стыр цыдӕртӕ ис йӕ фӕстӕ баст. Хъомылад, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр сывӕллон хъуамӕ райса йӕ ныййарджытӕй, йӕ бинонтӕй. Уырдыгӕй куыннӕ рацӕуа уыцы процесс, уӕд цыфӕнды хорз ахуыргӕнджытӕм ма бахауа уый фӕстӕ, уӕддӕр дзы цыдӕр къахыргондӕй баззайдзӕн. Кӕронмӕ хъомылдзинад нӕ райсти. Куыннӕ рацӕуа хӕдзарӕй уыцы хъомылдзинад, уӕд. Ӕмӕ гӕрӕстӕмӕй дӕр даже ныры ахуыргӕндтӕ сбӕрӕггӕнӕн хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ афтӕ ӕвдисы мӕ мады гуыбынмӕ дӕр лӕгъз ныхас сывӕллон хаты. Мӕ хъыгагӕн та абоны бон нӕ рӕстӕгмӕ нӕ дугътӕ цы тагъд сты мӕ цы зыгъуыммӕ сты, мӕ ныййарджытӕн сӕ фылдӕр хъуыды Рейнбойдоы кӕм фылдӕр бакусой хса, мӕ уый та хорзмӕ нӕ кӕны. Уый тыххӕй мӕ хъӕбултӕ хӕдзары рохуат зайынц. Мӕ сӕм сымбӕлы райсын сӕ ныййарджытӕй. Цӕвиттойнагӕн ни нӕ исынц. Хорздзинад уже уыдон ӕмбарынц ӕрмӕстдӕр афтӕ мӕ сӕм афтӕ кӕсы, ӕгъдауджын ус адӕймаг у, кӕсы йӕ джиппы итынг бирӕ хсӕн. Хъыгагӕн уый, уый дӕр хъӕуы, фӕлӕ лӕзӕгӕн куыд фӕзӕгъын байдӕнч. Лӕзӕгӕн и дыууӕ кӕрон. Иу кӕрон ӕвзӕр у, иннӕ кӕрон хорз у, афтӕ грубо куы сисӕм. Ерын зонынӕй, хистӕр кары адӕмӕй дзӕбӕх зоныс, ирон фыссӕгӕн ахӕм произведени ис мӕ лӕг сӕвӕгӕй сӕвӕг дауы. Мӕ йӕ лӕппу йӕ сыппӕртыл рабырыди мӕ фӕсӕхаудта былӕй. Мой къахӕй ацахста хӕдул. Мӕ бахъӕр кодта, не фсин мӕ адӕм, дӕ фырт фӕсӕхаудта былӕй, зӕгъгӕ. То есть раздӕр нӕ уыди гӕнӕн мӕ цалдӕр азы онг нӕлгоймаг йӕ гыццыл лӕппуимӕ тутуси кӕна, хинтӕл кӕна, гӕрӕй рӕвдауа, комӕн строгий ахаст уыдаид, мадӕй хъомыл кодта. Бирӕ иу анализ кодтам ме мбӕлттимӕ, ме мгӕрттимӕ, арӕх ныхас кодтам астемацыл. Мӕ, мӕ стӕй уый фӕстӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕ къухмӕ ӕрбахаудта иу ахӕм чиныг, мӕ GS исследованиетӕ. Индияйы дыууӕ чызгӕн иу бон райгуырдис иу хъӕуы лӕппутӕ. Мӕ иу хъомыл кодта тынг уарзӕгой, никӕмӕй дӕтта, хъӕбысӕй рахӕс-бахӕс кодта суанг фондзазы онг. Мӕ иннӕ чи у, уымӕн куыддӕр йӕ сыппӕртыл абырыди. Афтӕ ауагъта, мӕн дам самастадеми лӕппу, мӕнӕн хъуамӕ самастадеми уа. Миохӕм хъӕугӕрон бадтысты сылгоймӕгтӕ, нашы дыууӕ гыццыл лӕппуйы. Мӕ куы рталынг и, арт ссыгътой, мӕ уыцы момент зӕронд тигр кӕсы, уже сырдтыл нал тых кодта, фӕлӕ адӕмы суанг кодта. Мӕ сӕм хъӕдӕй рогӕпп кодта, нӕ, мӕ адӕм иу дӕр ралыгъдысты. Мӕ уыцы дыууӕ лӕппу рохат баззадысты. Мӕ самостоятельный лӕппу кӕй хуыдтой, уый фырцасӕй мӕрайы бабырыди. Мӕ маменьки синокта кӕй хуыдтой, уый арсӕй зынг райста, мӕ фӕсонтӕй къуыдырмӕ банчой кодта, мӕ тигр йӕхимӕ нӕ ауагъта, афтӕмӕй сӕ ӕрбаййӕфтой фӕдисы адӕм. Мӕсты чиныг фарстой, мӕ сӕг дӕр диссагӕн ахӕм цыдӕр. Састам йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ гыццыл хъӕбул, особенно лӕппу, йӕ мады фарсмӕ хъомыл кӕны. Ёс стырӕй зӕнджындӕр мӕ нысхостдӕр уыди. Мӕ мухӕн та цӕуӕзын байдон сразу раз гыццыл абырыди уже сыппӕртыл фыццаг усы примермӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыды кӕнын байдон фылдӕр бакуса, фылдӕр иу ӕрдӕмыл дӕр ма куы зохтон, уымӕ гӕсгӕ. Дарддӕр ма мӕ сфӕнды зӕгъын, айразмӕ кӕмдӕр сӕ хъус дардтой скъолатӕм. Мӕ средний класс особенно нӕ мӕ чызджытӕ волейболтӕй хъазынц, буртитӕ ӕдде мӕ лӕппутӕ рабадынц маст телефон бит-бит кӕнынц. Ну хорошо, ну мӕ мох рӕстӕджы нӕй, вот 11 школа фӕдӕн нӕ, ме здӕх хъуыды кӕнын, мӕгуыр Отар Дмитриевич Сиукъатӕй уыди нӕ директор, мӕнӕ ми охӕм спортшкола ӕрбацыдысты, нӕуӕг чиныгты дам нын раттут, парады дам цӕро кӕнӕм. Мӕ сӕ директор афтӕ тынг сабыргай, уӕздангай фӕрсы, мӕ дам ам шасси спортсментӕ, мӕ дам иу 400 с хвостиком. Уымӕ дам уже 400 с хвостикомӕй 200 мох школӕй, мӕ дам мох школӕ 200 ученик спортӕй куы раса, уӕд ма дам мохмӕ та чи баззайдзӕн? То есть ӕз цӕмӕ журын? Афтид 400 адӕймагӕй се мбисӕрдӕг уыди мох школӕйы спортсментӕ. Мӕ ӕндӕртӕ та чи футболмӕ фиди стадионмӕ, чи кӕдӕм, то есть тынг. интерес кодтой мохкары фӕсивӕд, цӕмӕй спортӕй заниматься кӕной. Ведь хӕмӕуи дӕтты се хъару, уый дӕтты ныфс, уый дӕтты адӕймагӕн критикон ситуацийы мидӕг раст решение райсын. Кӕнног фӕтыхсгӕ рӕстӕджы молодой лӕппу куы банджыго, уӕд ма йын кӕй уарзы, уыдон та чи хъахъхъӕндзӕн? Уый уымӕн байдыдтой кусынц командир взвода, стӕй командир ротыйы стӕй ма типа фӕсивӕдимӕ дам кусын хъӕуы, ма дам сын тренировкӕтӕ хъӕуы возимӕ сын тренировкӕтӕ дӕр уагътой. Мӕ йӕ дон кӕйдӕр фӕндыдис, цӕмӕй базона, сахуыра. Оказывается, сабитонӕн дӕр ма мӕ бон у зӕгъын ахӕм, мӕ сыхӕгтӕй иу мӕ сахъхъӕн, иннӕ мӕ сахъхъӕны тынг арӕх хъыгдардта. Кӕуыны иугиӕ скодта. Босы лӕппу стӕй босыди волейболмӕ мӕ. Буквально иу мӕй фӕстӕ нӕ чи хъыг кодта, уымӕн ныхмӕ фӕлӕууыд. Мӕ уый нал уӕндыди хъыг кӕнын. Оказывается, стиужи кохыр кодтон, мӕ зӕрдийы баззайын байдон сахӕм хъуыддӕгтӕ нӕ мӕ чиныг дӕр бафарстон. Нормальный тренировкӕтӕ нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа куы кӕна, мӕ имӕ йӕхиуыл дзӕбӕх куы фӕкуса, уӕд ын фаг у, цӕмӕй йӕ бауырна, что я буду дӕр. То есть он становится уверенным в себе человеком. Мӕ уырыссӕгтӕн иу выражение, это дорогого значит. Молодой лӕппу уый ныфсӕй куыннӕ уа мӕ горӕты уынгты агулят кӕна ӕдасгӕ ӕмӕ кӕй уарзуш сызгӕ подружки мошо. Мӕ уый ныфс куыннӕ уа бандиттӕй бахизын, уӕд уымӕ се лӕппу ис. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ лӕппу нӕ уый бахъӕугӕ моменты мидӕг алити. Мӕсте ӕрсӕуджи мӕ хорз бынат кусти, хъыгагӕн. Фӕлӕ мӕн уӕддӕр уый уырны мӕ нӕ ирон адӕм фыдӕлтӕй генетически ахӕм зын зинӕдтӕ сӕр-сӕр ахӕсдзысты мӕ генный уровеныл примерно райсуй. Ӕз тынг уверен дӕн, что не дай бог исты нӕй, уӕддӕр сӕ лӕппутӕ сӕ тыхтӕ бонӕй фӕлӕудзысты. Мӕнӕн махуыргӕнӕг уыди Гаглойты Хазби Федорович кафт нын амыдта. Мӕнӕн-иу уый ӕрмӕст движенитӕ нӕ амыдта, фӕлӕ нын-иу алы движенийӕн дӕр йӕ мидис дӕр амыдта мӕ сӕимӕ кафгӕ у, сыгъзӕн чувствотимӕ кафгӕ у, алцыдӕр. Мӕ моменты мидӕг нын иу хатт афтӕ дӕр загъта. Раздӕр, дам-иу хъӕугӕрон зӕронд устытӕ куы бадтысты, мӕ, дам-иу куы федтой 80-аздзыд лӕппу рацӕуы, уӕд, дам-иу зӕронд устытӕ слӕууыдысты мӕ, дам, ын-иу салам лӕугӕ радтой, зӕгъгӕ, ай мыггаг чи адаргъ кӕна, уыцы лӕппу фӕсӕр. Мерен ӕз кӕсын байдонмӕ, бирӕ взонг чызджытӕ нӕ, мӕ ерын ӕз мӕхицӕн нӕ раппӕлдзӕн, фӕлӕ ӕз дӕр уже дедушка дӕн. Мӕ кӕсын байдонмӕ, взонг чызджытӕ бодын байдон тынг расслабление нӕй. Мӕ уыныс, нӕлгоймаг росӕуы, астозымыл хонӕсӕуы. Мӕ куыд бодынч бынатӕй нӕ фезмӕлынц. Мӕ ӕрхъуыды кодтон ахуыргӕнӕг ӕрбахызти мӕ махмӕ къласмӕ. Мӕ лӕппутӕ къӕбӕда кӕнынц. Махуыргӕнӕг нӕ сбадын кодта, мӕ чызг нӕм хыл кӕны. Мӕн чызг та афтӕ бакодта. Ахуыргӕнӕг махмӕ, дам, сӕ хыл кӕныс. Мах, дам, хо нӕ къӕбӕда кодта. Мӕ сын сте загъта ахӕм ныхӕстӕ, кӕд уын уже 40 лет роседи ме скъола фӕлгӕй, ма бон дӕр мӕ зӕрде сты, мӕ, дам, дзӕбӕх чызг йӕ суры лӕппуйы къӕбӕда кӕнын нӕ бауадзи. Мӕ, дам, смах аххос у, Рудомодун сасал къил слӕуристе. Мадам нолдӕр хотын шудом сашуры вӕздон чистай. Мадам нолдӕр ынкъон шудом охургӕнгидӕр боши. Смохтомцын сӕ ных рӕстӕгыл кукуриккот. Уӕддом уыдон гъдауыл дориккуй сӕхи. Мӕ лӕппуйы тыххӕй зыдтон, фӕлӕ, конечно, фыццаджыдӕр зӕххы цъарыл ирон симдӕй кафт дӕр нӕй. Мӕ движенитӕ сты тынг просто, фӕлӕ нӕлгоймаджы ахаст сылгоймагмӕ, мӕ сылгоймагӕн йӕ ахаст нӕлгоймагмӕ, уыдон сты тынг арф. Элементарно институты кафеттӕм ансамблы мӕм парник правлениемӕ бахӕс кодтой кафын. Мӕ Тъехты Петя уыди нӕ руководитель. Мӕ йӕ супруга та Клара Отайты ӕрбасыди. Мӕ мӕ куы федта, уӕд мӕ сфаудта. Сфаудта мӕ мӕ уыцы рӕстӕгмӕ уже мын хорз ӕнтыстытӕ уыди кафты мидӕг, фӕлӕ мӕ сын не ӕмбарын, цы мын зурыс. Адӕм ма кафын байдал, стиллӕуынц мӕ цыппар долимӕ пъарни-пъарни рахизын байдалынц. Мӕ дам дӕ рахызт нӕ бӕззы, мӕ сын куыд нӕ бӕззы? Ды дам цалынмӕ цыппар доли цӕгъды. Уӕдмӕ дам афтӕ хъуамӕ рахизай. Мӕ дам уже хъуамӕ дӕ внутренняя энергия дӕхи дроша ауид хӕмӕ дам зӕды хуызӕн чызгмӕ хъуамӕ рахизай. Мӕ хъуыр-хъуыргӕнгӕ фӕсӕн къулисота фӕстӕмӕ азӕн, визо куд гӕнӕни, визо куд мӕ шалдар папикка сорстун мӕ мӕ нӕ къордта. Нӕ мын уоди. Стъёстдӕн мӕ афтӕ мӕхи сабыр кодтон, ме лохъуыды кодтон, сӕгдар уӕдта ма мӕ уарзон чызгимӕ кафынмӕ. Мохӕм къодатимӕ сыппордули осохтой мӕ росеттӕн мӕ курлӕуӕттӕн, уӕд сӕгдар ахотыдтӕн, стон мӕхи росеттӕн. Роседи мӕ оковыдтӕн мӕ мӕ Клара худым афтӕ, ендом дӕм бахъардта, афтӕ дам хъуамӕ уа дахаст сылгоймагмӕ мӕ ус ахастытӕ бинонтӕй куыннӕ амоной, ус ахастытӕ скъолайы бинонтӕ дӕр ма кӕимӕдӕрты ныхас кодтам, 45 минутӕй урокӕй нӕ, цалдӕр минут нӕмӕнгӕй уыдысты, уымӕн цӕмӕй ахуыргӕнӕг хъомылдзинады фарстатӕ дӕр гом кӕна къласы. Афтӕ кинӕм ӕрбацӕуӕм, ӕрмӕстдӕр дӕ два плюс два четыре зӕгъай, хатт нӕй, афтӕ нӕй, фӕлӕ дзы хъуамӕ хъомылдзинады вопростӕ дӕр лӕвӕрдгонд цӕуой. Ис, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнджытӕ кӕдон ууыл дӕр кусынц. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр, кӕдон урок, ӕвӕццӕгӕн, бадынц ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй сӕ тема райгом кӕной ӕмӕ перерывыл рӕстӕг ралидзой. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Уый нӕлгоймагӕн тынг стыр уӕзис ирӕхстытыл. Уый мӕнӕ бирӕ фӕзӕгъын байдауы, хъыгагӕн хӕсты фӕстӕ махмӕ ахӕм момент уыди. Мӕ дам ды кӕм уыдтӕ, ӕз дам долӕ ма къоппы куы уыдтӕн. На самом деле алкӕцы лӕг кӕсы уарзы йӕ бинонты, кӕсы уарзынц йӕ бинонтӕ, уый фыццаджыдӕр хӕсты нумӕ йӕ бинонты бахъахъхъӕна. Мӕ усы хъуыды йын мадыхсӕримӕ куыннӕ амоной, уӕд ӕм нӕнхъӕлӕджы не ссӕудзӕн. Уый хъуамӕ рахӕсса гуырсӕй. Уый хъуамӕ уый 90-ты гуырдты мӕнӕн зӕгътой, например, Уӕрӕсемӕ цалдӕр ран уыди фадат уыди гӕнӕн зӕгътой, росудам мӕ адӕм дӕн квартира, уал временно мӕ адӕм дӕн машина рочыстӕм, мӕ адӕм дӕ бинонтӕн куыст ссардыстӕм, сывӕллон садиты устроить кӕныстӕм. Мӕстӕм росимӕ дам нӕм тренерӕй кус. Ӕз афтӕ зын, ӕз се ирон лӕг уыдзӕн, мӕ хъӕбул цо кӕнын, мӕ сӕ кӕмдӕр Иркутскы ирондзинадмӕ, ирондзинадмӕ, ирон Ирыстон уарзондзинад заочно ахуыр кӕнын. Уыдоны зын Ирыстон хъуамӕ бауарзой ам бынаты, ам бынаты хъуамӕ схъомыл уой. Мӕ цӕстӕй кӕд сӕ зӕрдӕ амоны, уӕд бафӕлварӕт мӕ Ирыстоны ныууадзын. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ алчидӕр йӕ Ирыстонӕн йӕ бон цасдӕриддӕр у, уыйас хъуамӕ лӕггад кӕна. Зын зӕгъӕн мын, веры мӕнӕн афтӕ зӕгъун, ӕрмӕстдӕр нӕлгоймагыл баст у, цӕмӕй сӕгӕй джентльментӕмӕ рицӕуттӕ схъомыл уой. Ӕз ӕй историйӕ фӕрсын нӕ, мӕ хомджи кӕд ныхас нӕй. Мах стӕм алантӕй рацӕугӕ нӕ, сарматтӕй рацӕугӕ. Мӕ нӕхъӕн дуне рыцарское движение они познали от сарматов и алан. Джентльменство они поняли вот эти принципы, нӕ ирон адӕмӕй йӕ райстой. Мӕ йӕ мох фесофӕм. Уый мох ӕхсӕвдӕр нӕ ныппорди. Ууыл кусӕм. Нӕм хъуамӕ иумӕ кусӕм. Нӕлгоймаги, сылгоймаги, мадмӕ фыдӕй, ахуыргӕнӕгӕй. Даже уынги дӕр куы фенай, нӕ вӕййын байдалон, ну, чидӕр нӕгъдау дӕр йӕхи замечание раттын кӕны. Ахӕм махровил гъызт кӕнын байдалон, цӕм иу ныхасӕй нӕ бахъазын. Фӕлӕ дӕ постоянно кӕной мӕ сын постоянно намёктӕй, комкоммӕ, строго, алы хуызы дӕр. Макаронку куыд зӕрдта, сӕмӕ хорз ахуыргӕнӕг суны, уый тыххӕй, дам, иу словосочетание хъуамӕ сахуырай 10-15 интонацийӕ журын. Кӕмдӕр приказной тонӕй, кӕмдӕр лӕгъстӕйӕ, кӕмдӕр повествовательный. Мӕ уыцы куыст хъӕуы противостояние отцу и детей, оно извечно. Ну, кӕй ӕххуыс у? Иу зӕрдӕ, афтӕ зӕгъӕм, мӕн адон ӕххуыс у, кӕнӕ уыдон ӕххуыс, уый гӕнӕн нӕй. Мӕн бафӕндид уыцы хистӕртӕй бирӕты бафӕрсын, фӕлӕ ма уыдон сӕхӕдӕг цы сарӕзтой, сӕ уыцы кӕстӕр фӕлтӕр дзӕбӕх схъомыл. Сӕхӕдӕг куыд хъомыл кодтой, сӕхӕдӕг куыд кастысты хистӕр кары адӕммӕ. Мӕ се тъӕптӕ расидысты. Цӕмӕй дзурын афтӕ, уый тыххӕй мӕ тынг арӕх, тынг арӕх ӕз уынын ахӕм адӕмы, кӕд уын, например, гыццыл рыгыл, гыццыл чъизийыл сабыры къокъуырын байдоныс мӕ сӕхимӕ хӕдзары къохы рывӕрӕн нӕ вӕййын байдон, афтӕ чъизицӕн вӕййын байдон. Бирӕ хатт фенын ахӕмы, кӕд уынӕм, йӕхи къӕбутӕ сты тынг нӕхъомылмӕ, тынг нӕгъдау. Мӕ кӕмӕйдӕр чидӕр домы. Кӕстӕртӕ дӕр афтӕ. Кӕстӕр Вообще сывӕллоны зӕрдӕ нӕ фӕсайдзӕн. Сывӕллон тынг хаты, чи йӕм зӕрдӕйӕ кӕсы. Мӕ йӕм ис мохӕн понятие хистӕр кары адӕймаг шалазу хистӕр, уыцы азтӕ йӕ зондӕй мӕ йе гъдауӕй куы нӕ хӕст кӕна, уӕд ахӕм адӕймагмӕ ӕвӕццӕгӕн кусын дӕр нӕ хъӕуы. Ды хъуамӕ пример райсай ахӕм адӕймагӕй, кӕцы йӕхӕдӕг бӕззы сӕвиттонӕн. Хотя исключений цалкы дӕр ис, мӕнӕ йын, например, дохтуры примерӕн мӕ ӕрхӕссын байдайы бирӕ. Мӕ ма кӕс куыд сӕ. Вот дохтур ис нӕ, мӕ у, куыд фӕзӕгъис, таланта Бога мӕ. Бакасти надымогмӕ, байхъусти мӕн. Точный диагноз вӕры, мӕ хос тадымогӕн ӕххуыс кӕныс. Фӕлӕ йӕхӕдӕг тамако дӕр дымы, мӕ расыг дӕр арӕх вӕййын байдам, иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Это не значит, мӕ ӕз ма байхъусын, не. Зоны дохтур, я профессор. Мало того, что чи зоны, сила воли нӕ фог кӕны, мӕ ныууаза усы ӕвзӕр привычкӕтӕ. Конечно, я их не приветствую, это, с этим надо бороться, потому что сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ фӕзилын хъӕбултӕ. Смох райгуырдыстут мӕ зонын чодӕм. Ваньярджытӕ уӕ уарзынц, уӕхӕдӕг дӕр кӕйдӕртӕ уарзут. Мӕ уӕ сӕрдофтӕ къомӕ сӕроты, мӕ уӕ чи уарзы, мӕ кӕй уарзут, уыдоны ма фӕриссын кӕнут. Кӕнног уыдоны куы риссын кӕнат, уӕд уӕ сӕр цӕмӕн? Риссын ӕй кӕны, значит, кӕйдӕр тӕригъӕды сӕрыс. Мӕ ирон ӕмбисонд диссаджы ӕмбисонд охӕм и, искӕй тӕригъӕдӕй ды омон ниссард. Домун нӕ сӕротти. Хоси понятитӕ алкӕмӕ дӕр хонус. Хистӕр кармӕ дӕр, кӕстӕрмӕ дӕр. Уый бирӕ хатт вӕййын байдауын ӕмӕ кӕнӕ фӕлтау исты зӕгъай, кӕсы дӕхӕдӕг, кӕсы хъуыддаджы дӕхӕдӕг зӕгъын дӕ, фӕлтау погодите, машина. Мӕнӕ японецтӕ махӕн пословица ис. Даже с друзьями необходимо соблюдать этикет. Махмӕ та хъыгагӕн мӕнӕ кӕсын, раздӕр уыди фесӕфтистӕй, йе та фӕстӕмӕ фӕзынди Соломы бӕсты кӕрӕдзи. Ой да кӕрӕдзийӕн ӕлгъитынц. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Алы ныхасӕн дӕр йӕ фӕстӕ чидӕртӕ баст ис. Ныхас уый нӕмӕ раулӕфыдтӕ мӕ де взаг азмӕлыди мӕ чидӕр воздух асыди. Алы ныхас дӕр фӕстӕмӕ гӕнӕн ӕрбаздӕха мӕ сыгъуызӕн зӕрдийӕ загътай, кӕд ӕвзӕрӕй мӕ кӕмӕйдӕр кӕйдӕр бафхӕрдтай, уӕддӕр фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхси мӕ дын дӕхи бафхӕрдзи. Мӕ кӕд адджынӕн загътай мӕ кӕйдӕр фӕлмӕн, уӕд дын дӕхицӕй дӕр дӕхи дӕр дын бабуз кӕндзысты. Уый тыххӕй хъуамӕ хистӕр дӕр кӕса мӕ хъуса, сжуры уымӕ. Мӕ кӕстӕр дӕр йӕ ныхӕсты фӕстӕ следит кӕна. Иу ӕмбал мын ис, мӕ 90 годты 96 95 хӕццӕ рӕстӕг уыди. Мӕ моменты мидӕг мӕнӕ исаконгыл ромашка кафе уыди, мӕ уырдӕм бошедыстӕн. Мӕ же нӕ розӕй чидӕртӕ бадти мӕ мах бахызтмӕ уыдон сыстад уыдысты иу, мӕ мах лӕууыны бӕсты ӕрбадтыстӕм сафингалос. Мӕ сафинг нӕма уыди фснайд. Мӕ бадӕм афтӕмӕ чисто механически мӕ разыл къусыл иу къус иннӕ лӕвӕрдтон, мӕ сын мидӕмӕ бахастон. Мӕ хъуыдыйы ӕртӕккӕ ӕрбахизтин кӕм ӕмбӕлы, уый мӕ сӕ бафснайдтой. Мӕ дын мын ме мбал мӕ къухы сӕф кодта, мӕ мын афтӕ Негоже лилиям прясть ныхас. Мӕм мӕ сӕстӕм кӕсы, мӕ хъуыды кӕны, уынын йӕ сӕстыты, дызӕрдыг кӕны, ӕз ӕй бамбӕрстон ӕви нӕ. Ӕз бахудтӕн, мӕ бамбӕрстай дам мӕ дам загътон. Мӕ, ну, гӕнӕн и, чи нӕм хъусы, уыдонӕй алчи бамбара, фӕлӕ французский къаролӕн сӕ герб уыди лилия. Мӕ йӕ уый усырдӕм зырдта, зӕгъ, ома, паддзах чи у, паддзахы тугӕй чи у, уымӕн нӕй гӕнӕн мӕ. Ахӕм простой чидӕртӕ араза, йӕ разӕй Мӕ сын ой, это королевский девиз, лилия, все такое прочее, фӕлӕ сын ӕз баду мӕ мӕ фынджы бын ӕвзӕр уа, мӕ чъизи уа. Мызын мицоз мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы. Мызын уый мӕ иннӕ та исту адӕймаг квест уӕлӕмӕ кӕны. Человека труд облагораживает. Труд не унижает человека. Нӕ сӕрмӕ бафидӕбун нӕмӕгерӕ хъуамӕ хӕссӕм, тем более усе бафидӕбунӕй кӕй уарзӕм, уыдон сӕстӕн ӕхсызгон куы уай, нӕхицӕн дӕр комфорт куы аразӕм, уӕд ӕй куыд нӕ сӕрмӕ хъуамӕ хӕссӕм, уый гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ тох кӕнӕм, цӕмӕй лӕппу уа лӕппуйы хуызӕн, чызг та уа чызджы хуызӕн, чызджы фӕнда лӕппу чызджы тыххӕй лӕппуйы фӕнда любой подвиг дӕр саразын мӕ сӕтта, мӕ аразгӕ дӕр кӕна. Мӕ чызг то хъуамӕ о, мӕн афтӕ фӕзӕгъынц. Фронт без тыла не может быть. Если тыл надежный, то и фронт побеждает. Понимаете? Нӕлгоймагӕн йӕ фӕстӕ сылгоймаг куы нӕ лӕууа, уӕд уыцы нӕлгоймаг у хӕццӕ. Мӕ хорз мӕ никуыдӕм ӕрбасайдзӕн, никуы. Фӕлӕ хорз сылгоймаг йӕ фӕстӕ куы уа, уӕд уыцы нӕлгоймагӕн дӕр уыдзӕн цель, мӕ общество дӕр уыдзӕн ӕнӕниз. Сылгоймаджы тыххӕй лӕппуйы фӕнды подвиг саразын, мӕ чызгытӕ хъуамӕ фӕнда уыцы лӕппуйы тыххӕй иугой жертвӕтӕ дӕр бафӕразын. Уӕдӕ куыд ерын осӕн байдау чинджи абон, мӕ буквально имӕй фӕстӕ куы фенын байдау ӕмӕ быд элементарный, зын у, уӕззау у, уӕд фӕстӕмӕ йӕ мады мализын байдау, уый та куыд кӕны? Иугӕнӕн нӕй, хъуамӕ фӕразай. Смелый ми райсаласи афтӕ хъуамӕ, конечно, имӕ хъуамӕ тох кӕны, имӕ хъуамӕ фыдӕбон кӕны. Тынгӕй бамбӕрстой крылатый фаза, мӕсыг дам хидурӕй хӕлы. Мӕ ууыл не знаг абон архайы, мӕнӕ мидӕгӕй бузо кӕны. Власть есть, вот есть у меня, например, там, начальник, да, загъта, хъуамӕ ныхас саразут. Фӕлӕ хъыгагӕн иуӕй ирон тохтӕ хъуыды кӕны. Мӕ мӕ имӕ нӕ лӕг дӕр у. Мӕ лӕгӕй нӕу, нӕ. Абон у дӕ хистӕрмӕ дын куыд уынаффӕ саразмӕ, кӕд раст нӕ уайы, уӕд сомбон дӕн дӕ бон баузи мӕ зӕгъын, ды йӕ раст нӕ уыдтӕ, фӕлӕ сраст у. Мӕнӕ куыд сады уставе ахӕм. Пункт первый в уставе. Командир всегда прав. Пункт второй, если командир не прав, смотри пункт первый. Понимаете как? Ну, и мало того, да, конечно, все списывать на войну нельзя. Пора, мӕнӕ бирӕтӕ иу ссыдысты, федтон ахӕм адӕймаджы, кӕсы Германияйы райгуырди. Тбилисы скъола фӕци, институт Чъебой фӕци, Сӕрӕмонты Уырысы фӕкуыста, стӕй нӕм ссыди хӕсты фӕстӕ, сабырдзинады рӕстӕджы. Мӕ мын афтӕ ферохтон кӕнут хӕст. Уымӕн ӕмӕ лӕдисог мӕ сордӕн йӕ соми тыхджындӕр куыд дӕн усастӕ, усы рӕстӕджы ссыдысты, мӕ йӕ куыд ферох кӕнон. Ӕз хом росыдтӕн уый, мӕ уымӕн ферох кӕнӕн нӕй гӕнӕн, фӕлӕ иннӕ фарста уый у, урдгӕ хъӕуы исын цӕвиттонтӕ. Мӕ хорзырдӕм тырнын, ме хорзырдӕм исын. Мӕ ӕвзӕртӕн то, ӕвзӕр примертӕн то мол дӕттӕм худ розмӕ. То есть хъуамӕ цадих кӕнӕм, хъуамӕ анализ саразӕм, мӕ ӕвзӕр чи уыди, уымӕн сых кӕнӕм йӕ фӕндаг обществомӕ, мӕ хорз чи, уый та парахат кӕнӕм, ме амонӕм кӕстӕр фӕлтӕрӕн.